Dim cwimp, dim ildiad I un o'r ddau ar ôl y rownd gynta. Chic Cullen ydi hwn, yr ysgafna o dipyn o'r ddau. A Dave Duran, cic mil yn hel Cullen allan o'r sgwâr. A hynny'n syndod o gyflym o ystyried maint anferthol Duran. A phan ystyriwch chi gryfder Duran. Mae o'n gweithio'n dda, ond yna I chi hefyd enghraifft gynnar o ystwythder Chic Cullen. Yn troi ymosodiad Duran yn syth i'w fantes I hun. A dyna yn wir yr ymdrech gynta I gael cwimp. A Chic Cullen oedd piau. A Chic Cullen, gymaint ysgafnach, a'r ornest felly yn ornest pwysau agored pan mae'r ysgafn yn cael herio'r y trwm a pryd y cawn ni weld y rhinweddau gwahanol y ddau maflwr yma. No. Dim awydd ildio ar Duran ar hyn o bryd. Ac yr ysgwyr yn codi ac yn arfraich. A mae Cullen yn siŵr o dorri ydi mae o. Yn amlwg nad oedd yr hoiliad yna mynd I weithio i'w fantes o. Chic Cullen, 4 stôn ar 10 ydi o. Tra bod Dave Duran yn 19 stôn. Y ddau yn weddol brofiadol. Cullen yn ymladd ers 8 mlynedd a Duran bellach ers 6 mlynedd. O, ar bar ar draws y wyneb ac mae yna ben glin yn y cefn, mi welwch chi nawr. A dyma'r math o afeiliad nad ydy Cullen yn gyfarwydd ag o pan yn ymladd yn y pwysau ysgafnach. Ond diwedd da. I'r rownd I Cullen. Dipyn o gamgymeriad oedd ymladd ar ôl y gloch a da gweld Duran sy'n gallu bod yn dipyn o ddihirin yn fodlon cydnabod hynny hefyd. Dave Duran o Blackpool. Cefnogwyr allan, y drydydd rownd. Felly, dim cwimp na gildiad I neb. A'r Nelson llawn ymlaen yn syth gan Chic Cullen. Ond sbiwch ar y freichiau a chryfder Duran yn dod â breichiau Cullen I lawr. Ar un nerth gan Cullen i'w cael nhw'n ôl. Y chwarae wedi hoelio I ganol y sgwâr. A tybedau ceisio codi Cullen ar ei gefn a'i Duran. Nage, Cullen I hun yn torri'r gafeiliad. Ac mae'r sgwâr yn neidio ychydig fod feddi. Bob tro yma dyn o bwysau Duran yn cael postiad fel yna. Gwaith da gan Cullen eto, mi oedd y clo braich cefn ymlaen gan Duran. Ond yn codi ddyn ar cwimp penglin wedyn I dorri'r gafeiliad. Nawr te, mi fydda'r dacl honno yn anghyfreithlon ar gair rygbi. Y fraich allan ar draws y gwddw. Ac yn unio ar ei fath eto. A dyna I chi deir gwaith y mae Cullen wedi disgyn i'r symudiad yna gan Moran. A Duran yn sicr ydy'r meister yn y rownd yma. Ac mae angen rhyw symudiad cyflym dybiwn ni gan yr Albanwr. Come on. O, gofyn am ildiad fyddo.
ac ildiad mae o'n gael. Unwaith i'r corff I gyd adael y llawr, dos na ddim gobaith gan y dyn. A'r ildiad cynta I Dave Duran. Yn y drydydd rownd, yr ildiad gyntaf I Dave Duran. Yn defnyddio I gryfder I godi'r dyn oddi ar y llawr. A'r hybyd gyhoeddus gyntaf I Dave Duran hefyd. A'r hybyd gyhoeddus am beidio gollwng Chic Cullen ar ôl i'r ildiad gael I gyhoeddi gan y dyfarnwr. Ac oherwydd y drosedd honno, Chic Cullen yn dal heb godi. Y bedwaredd rownd. Ac ar ôl am ddwyn yn weddol barchus, Duran yn troi yn dipyn o ddihirin, a hynny yn tynnu y gorau allan o Chic Cullen. Ac os all Duran dorri'r heole, yna mae Cullen yn gwneud yn gwrthod gadael I Duran godi nawr. Gwaith da gan Cullen eto. Mi oedd hi'n amlwg be oedd y symudiad yn mynd I fod gan Duran. Ac heb amheuaeth, dyma rownd ore Cullen, y dacl awyr, yr hoeliad. Ond pan mae'r gwrthwynebydd gymaint cryfach, mae'n anodd iawn hoelio I sgwyddau fo i'r llawr am y cyfrio dri. Gwaith da eto, yn cael ei godi, ond ymhoedd siswn pen ymlaen. Rownd ore, Chic Cullen o bellfodd hyd yn hyn, a hithau nawr yn bedwaredd rownd yr ornest. Chwech o rowndiau, cofiwch, 5:01. Chic Cullen ydy pencampwr presennol pwysau canol. Prydain. Dal I sefydlu hun yn y pwysau trwm yma Dave Duran, ond mae o'n dod yn fwy ac yn fwy adnabyddus. Ac mae profiad y math yma o'r nest yn fantes I Cullen DD, wel dyn drwg falle nawr ydy Dave Duran. Er I fod o wedi bod yn dipyn o ddyn da yn y rowndiau cynharaf. Ond mae'n debyg mae fel dyn drwg y bydd dyn o faint Duran yn gwneud ei enw. Bachgen golygus del. Ond y cael ei demtio bob cyfle I dorri'r heole. Cofiwch, Duran, ar y blaen gyda'r ildiad na yn yr rownd diwetha. Ac ers bron I funud a hanner nawr, mae'r ddau wedi bod yn hollol llonydd yng nghanol y sgwâr. A'r syndod a dweud y gwir ydy bod Chic Cullen yn gallu atal Duran rhag defnyddio ei gryfder I gael allan o'r sefyllfa yma. Neu wneud mwy ohono fo. I dad o Harry Palin, sydd yn hyfforddi Dave Duran. A rownd yn y diwedd oedd y rownd dda eto I Duran.
A sylwch, mae Cullen yn cael traffferth codi ar ddiwedd bob un rownd. Gornes galed iddo fo ac mae ar ei holi o un cwymp I ddim ar hyn o bryd. Dynogwyr allan, y bumed rownd. Dwy rownd yn weddill ac os ydy, Chic Cullen am ennill y gystadleuaeth yma, yna mae rhaid iddo fo sicrhau cwymp neu ildiad yn y rownd hon. Os na, chaifo, ildiad neu gwymp, dim ond un fydd ar ôl. A dyna I chi'r gorchudd wedi dynnu oddi ar y postyn yn y cornel. A'r malwr I ddilyn. Mae gynwaith eto yr un tric Duran yn tynnu'r gorchudd tu ôl I gefn y dyfarnwr. O, ac yn cael ei heiddiant y tafliad cefn wedyn. A dyma efallai gyfle mawr Cullen nawr. Y cic o'r cefn yn hel y dyn allan. Mae'r cyfri wedi cyrraedd chwech. Ydy Duran am godi chredau ddim. Dydy o ddim. Ac mae'r dihirin yn y diwedd yn cael ei heiddiant ar y fuddugoliaeth I Chic Cullen efo ergyd derfynol. Yn y bumed rownd, yr ergyd terfynol fuddugol I Chic Cullen. Ac yn yr ail hanner I fod, Clondike Kit, a fynwch â ni.